Lama-lama, nyimpuk se ombak mah. Urang mangaia di Kasuang Pulai tu mah, tu lah bangkai-bangkai ni. Ombak aku ah. Ado dapek, kalau laweh ah, kalau laweh ko dapek bona ko dia. Iya kan? Bona wah. Bahkan pulang malam dah tu ah. Ah, tu takuik tu, Kasuang Pulai takuik. Itu Kasuang Pulai. Nampak dah tu. Kasuang Pulai takuik. Bagi tu kosong tu, kalau lama-lama tu nyimpuk se ombak. Gosong-gosong tu urang takuik dah. Iya. Nyo gosong tu nan bano babego. Tiok gosong babego. Ah, di sinan dapek lauak banyak-banyak bari bagi jo kelitik tu. Kelitik tu lai tingga di Bentiang ko lai. Kelitik tu. Kelitik tu. Ya. Nah, antah kini antah baa ko lah. Nah, sambilan anak kelitik tu sabarang anak, anak banyak kelitik tu. Iyo. Tapi ko namo saba baa ko ah. Gulu ju lah. Itu pengen rumah tu. Sanyo sano nan kanai dek sakali. Nyo idau. Gigi. Nyo loncek ni ka aia. Ah, kok makan tu, nan gadang makan lah nan gadang ko. Tapi den elok nyo niang se, jan mangaletang se. Ayo makan ah. Turuik se, di kalau tu. Ah, tibo di ateh, kadang-kadang anu tu, sunguik, kaia muncuang ko sado ni. Kaia muncuang tu banyak tu. Ya. Ah, kaja ni putiah ni langsuang kaia tu. Kan lah, anak lauak, bawa makan kaia den deh. Ah, sikit je deh. Ado je sia, itu je ijal je. Ijal lah, selain 2 hari. Hah? Itu mang lauak makan, Jon. Dia mangaia kaia dia pasang tapah tu, Bas. Siang dia, Jon. Ya. Tu bayar dia layaran. Layaran tu malompek deh, malompek lah, malompek layaran tu. Ah, pacah babuian ko. Sia macik itu, ko anak tayal. Ah, putuih. Dah lamo sudah tu, satangah jam lah. Model bom atom jatuah aia tu dia. Bom, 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 lompat ka dia. Kalera aja. Ah, kaia tu lah, ya, dah. Elok aja. Awan tu aja. Banyak aia tu isi sakali. Itu aia pitih aja dah, dah. Payah nak masuk galeh, mari. Dah, aia pitih aja. Aia pitih aja. Masuk galeh tu, mah. Nak talawan dah. Ndak boleh aia cek, Pak. Ndak siapa. Mantan dayang kecek, dah. Inilah. Mantan dayang kecek. Iya. Mogot. Iya, mogot. Iya, waktu dari siko tu mah. Iya, mogot, iya. Dia talawan. Nah, nyo aja pitih, nah, nyo aja pitih. Nyo malele tu mah. Alah, rami masih ado, batelepon dulu je. Dia mangecek lah, Stek. Iya, lu pasal itu yang pentingnya. Ngecek lah, Stek. Awak salamo di lauik tu, lalu pernah nampak? Di lauik nampak ni, lu gadang nampak ni. Si Ijen tu, dia 32 sabuah. Hah? 32. Iyo tanduak nak, iyo tanduak nak. Nak. 32 malah tanduak. Nyo sangkonyo iyo ko cik nyo sorang mangaia nyo, ari tu patuh cik. Ah, berapa ayu tu, Dik? Ah, nyo kaia, ayu buat. Oh, cik. Buang kateh, cik. Jadi preman bilalok sadonyo. Pating ko bali lapih, cik, caliak. Ah, tapi takuik je lai. Anik nyo ko doh, cik, bela lai capek. Duo empat kondo nak. Duo empat kondo, teh, ni marakuah teh, cik. Kalau nan dakek, Ado, waktu di Pejo Kapa lu, Jon, Kapa Kawai lu mah. Sasar lu mah. Sasar gua, kami ka barangkek tu di sawah tu. Nyo dari tagak lah. Di banyak urang baroget lah, kacau. Bajoget aja, baroget aja. Kecil lo. Aduh, dia, iba urang baroget sana. Tu jadi dah, gua aja, banyak cacak joget, urang baroget aja. Iba urang kek, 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 kek. Kek, aja. Tasar nampak urang baroget, lalu itu. Mancing, mancing aja. Mancing tu. Mancing tu samo, jambi aia. Aia lauik tu dah ado baco deh, kok tak tahu tu. Siram tu. Ah, jadi ado limo urang baroget nampak dah. Paten. Ngan dia lai. Kita preman lain ah. Ah, rombongan lah ini, Ten. Kalau itu yo, angek itu dia pai kapa di sawah ko, Jon. Apa lain rombongan ini, ah. Nyo bagian Pasaman banyak. Agak jauh, ah. Bagian Pasaman tu caliak tu. Ijo nini gua pulang dari Malaysia, gua pai mangiau tu mota tu dia. Ah, lah. Gua mangiau ko gua. Anjo ampun urang Imbau je ka ujuang deh. Ambo macian dah, "Mang Jon." Nah, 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 tu jan Imbau ujuang deh. Ujuang mari dah, lah pulang lah. Tu Jon lo mah. Mati dia maro lalu rumah dia. Ado tu takana tasar tu. Ah, kiro urang baroket dalam lauik. Atik aja. Tasar. Ya, urang baroket jan dalam lauik, jan caliak langsung rami dia aja, bajoget aja. Ado nan bagian organ, organ ma urang bagian sado, tu aja. Ah, tu kan tu, kita kan tu, ko. Iyo, ningkat tadi, ya. Rokok dan hilo, ah. Ayo dah, ayo ningkat lagi ni. Alah, sadar, aku. Iyo, dah, iyo, dah, iyo, dah. Tapi memang urang-urang terus rasa, bali bol, Pak, terus rasa, Pak. Iyo. Bali bol. Rasa, Pak. Ya, terus rasa. 19 samuanyo. Urang Kairo tu kan, kan. Ya. Ambiak lai. Sok kida sih, ya. Ambiak lai. Ado pernah nyo suruah baranang, mah. Ambiak mabuk dari kapa. Kapa aku malapeh tali gandeng aku, ah. Disuruah baranang ka tapi tu. Baranang ka tapi lah dia. Dia partamo dia takuik. Oh, dia cara ado dia. Iko kawan. Di hari sanjo awak baranang di Pai, di Yu tu. Sanjo hari lah kabur kan? Ama, tubuah tu lah kan. Urang tu tiga tu. Itulah kawannya, Mas. Ada urang azan, kek, biar lah, sini azan tu, Mas. Lepas tu dia azan, urang azan, Mas. Oh, ada tu dia kato, wah. Ah, ada kato dia, manari yang aia tu juga. Dia anu, anu, yang merah tu manari yang aia tu, boy. Ada kato dia, wah. Ada. Ada satu, dua, ada pasang, wah. Satu ada dia, wah. Satu bokai ya. Hah? Satu bokai dia. Ya. Banyak lah, Sinan. Nak kato dah sudah, dah dapek satu dosang lo. Oh, balimo tu lah. Ah, iya. Ini rokok tu tuka lai. Balai kalau masak itu beko pada balai. Mandi dah tu lai. Di mayang dah. Di mayang tu ah. Dia tinggal dia kata mari pintu muaro nah. Ambali nasi dia. Baranang lah. Baranang. Rasa je. Tuan, muaro tu banyak anu beton-beton. Pokok lari je ka anu dia, nak tidak apa anu ka kasih dia, nak lari je kata dia. Mangayuh dia dah suara saya, kau dia dah pernah gitu. Kali dia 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 dia. Tapi lah, ya lah, wah. Mana? Hei! Anu, Zek. Nah, ini mana? Ayo. Tengok lah. Apo mah lagu perpisahan? Perpisahan. Ini apa baik, Mas? Ya. Ya. Ya, jangan tak lama deh. Lama deh. Nafas cukup apa ya? Mati, ah. Nah, ini jauh. Ini dulu lapor dia mangecek ni. Ngolong-ngolong, sih. Ah, aku dah. Apa nanti ngomong? Petang sampai video ni, aduh, menong video tu. Ya. Ya. Nah. Weh, sini dia, masih langau ini. Langau ini tadi. Masuk, masuk, masuk. Langau tu tak. Tapi dia nampak. Dia cek lain, baik. Tanang lah, tu. Lek dang, ah. Tigo gadih aku misalnya dia. Ah, iya, iya. Banyak kalau ngomong ada dia. Iya, itu susah buat dia, dia balik. Awak, ah, larut sorang je dia. Parasaian. Ah, tu dah. Awak ko di kadai, di kadai, di kadai lalok sorang. Ah, iyo, iyo, dah babini tu. Nah, pakau awak dah. Tapi iyo tu. Ah, cacok lah sabuik rindik, Pak. Cacok lah sabuik, dia nampak nah urang barando, gitu. Nah. Awak samo. Ah, samo. Jadi lah sabuik lai. Sasamo lalok sorang, sasamo barando, Bang. Ah, gundu-gundu kacelek mereka. Gundu kacelek. Udah tu dia rakyat tu, ya, hilang ketu duo. Hilang rezeki dia. Hah? Kok ada kadang bayar tuang diri di rumput topi. Ah, itu dia. Ada nanti, anak tetek lu. Ya. Ladang tinggi dia, Mas. Yang bayar ketuan diri rumput topi, Mas. Ah, ya. Lalu ada. Ada anak tetek lu dia. Ini pelepah tu kading lah. Mana kading? Ah, ni adalah Niago sukses. Babini didik jadi mah. Iya. Wah, padikan keluar, Riz. Kau minum, kau minum, kau bayi, Pak. Bayi lah je. Minum bayi lah je. Ah, iya. Ya. Nak minum leh ilau. Lalu. Riz. Lalu. Lalu. Jadi kau bayi. Barando yo. Jadi, warga bangkek tangan ya, bangkek tangan ya. Ah, suaro ko lah garu. Anu mah, kamu rancak ya. Anu, apa habis, apa habis dah? Udah, kambiang ni habis. Ah, ya, sudah je ni. Alah, alah. Tapi lah kubur lain. Lah, lah, lah. Anak mu betul ni, tu. Baru aja. Saketek ni tingga yo. Saketek ni dah aja. Alah, mako kalau telepon, minta dah habis mah. Dalam pek tali. Yang tigo bait dia, nah. Ya, ndak ada empat tigo bait dia. Tuan, salirik dia ndak salah. Aku sih saya tu lain. Ya. Apa-apa dah. Bali dah. Ada dah bawa dah. Dia edit. Apa edit? Radio RP2B tu. Tu ada, tu ada ni. Kontak-kontak ni. Mana ka dikontak? Dah. Biaso dah bawa tadi, saya Jadi, nak tahu dia pacar itu awak. Dah. Wah, anu, anu, jadi pasal ketek-ketek itu, kan. Urang ko bi kayo ketek ko lah, nak barasa ketek ko lah. Ah, namo di manok-manok tu dia. Wah, samo lah. Samo lah, barasa ketek. Samo lah. Ya. Itu macam itu aja. Ngolong-ngolong, patang pai, lebih biasa samo. Pai duduk luar surang. Itu takana aja di rumpuik tu, ya, di situ. Barang nan cadiak nan onggok-onggok nan awak tu, tu hanyo, tu nan karuang tu. Tu imun, jujur, nah, tu nan jadi. Kalau masa itu aden, dahar, lapo. Lapo nak pakai telur mah. Dahar ko nan pasi ko, Pak? Iyo, dahar kudit. Dahar kudit mah. Ah, sobok den nyo ni, no. Tapi sampai bintang aia ko, yalah. Eh, Sudir, mari duduak, ah. Ya. Eh, nak manci-manci siak tu. Iko jo didanga je. Siko tu, ah. Kangkek jan di gerobak. Eh, cik, ado ilang tu, cik, ah. Yo, mau, udah siko tu, ah. Ada tanyo lai. Ada, ada, ada. Ada, ada tu. Ada, ada, ada. Masih tu, masih tu. Kita lamak. Lah, iyo, tu mah dah ngaku, kok. Anak mu nan nganga tu. Bana tingga mayuan ko masuak tu, ayuan. Indak lah, indak. Ado, yo, ado teh sabuik inyo. Anak teh lah lai tu. Oh, iyo lai, ado lunduah teh lah tu. Ko rumah angek tu, ko aja. Ado tahu nyo mangkek nyo rompak tu, di buak nyo rompak ni. Patang kan, tibo tu nyo ngamek tu duo urang. Sampai kirongoh apo, apo, Salonson ni, ah. Salonson di kirongoh. Yo, itu, Salonson di kirongoh, apo India nonton kirongoh ai. Nan tak nene mudo ang. Ah, yang dalam ni tambah grogi. Kayak apo, eh? Apo dulu lah iyo pakai petek tu. Kadang-kadang panjang tu. Banyak panjang lah. Masuak, ado, ndak, mati. Tapi aktif. Tanah iko ada. Nah. Tanah Facebook ko jangak. Nah. Facebook ko jangak. Facebook jangak urang, nah. Ah. Hah? Facebook jangak, ah. Ndak, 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 ndak Facebook tadi. Hah? Jaro urang tu. Jaro urang, ah. Kalau bisa Facebook itu, ah, pakai mati. Ah, itu duo ada. Kaduo-duo apo dak? Duo ada, Bang. Semoga bertambah subscribe, biar bertambah meningkat, dan ke depannya lebih sukses lagi. Jangan lupa like, Kok penggemar, apa penggemar? Subscribe. Hah? Kalau anu apa nama? Sekian apa? Pendukung. Pendukung. Pendukungnya ke Padang. Ah, bisuak dah. Kaba, di tampek syuting, di tampek, sapo, bakumpua artis Minang tu. Kena wan parang bisuak, ah, parang ni. Yo. Wan parang bisuak. Ah, suruah lah tu bisuak, kan bisa deh. Minta dukung ka ciek. Ah, saya bisa deh dukung tu. Bisa. Awan tahu, masih nego kan tak tahu ya, mah. Maksudnya si Naci, eh? Hah? Ni artis lah, mah. Oh, ni artis lah, mah. Ayo. Ini satu lah, Cik, ah, ya. Ndak, nyo lah sana ni, tanyo tawar, nyo ado sudah lewat tadi, ya. Nampak nyo muncul, ado ni. Tadi nado nonton. Sekarang mana cerita ni, tu? Ya. Ah, tu Arif, ye, tanyo tu, mah. Arif, mah. Kan baru lah, mah, tanyo, ye. Ah, Rayola, saya, Pak. Kumpul isuk, isuk kumpul isuk lah. Iyo, naik rumah lah, iyo, naik rumah lah, mantap. Kok dapek dek, kok dapek lah, bisa minta. Kok duduk di rumah dia tu? Iya, aku yang ada bukti ya. Mencari burung angau tabang, berarti dia nak. Dia bajarak lah, awak siko dia duduk sampai rumah tu ya. Lalu kumpul tu, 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 bola wati nego. Indak, awan parau tak ada dengan wati nego. Kok tapi. Aris. Ah. balik lah. Nah, lo kini ko dipoto, dibuek, kayak dipajang, kata. Mandang kan, cak. Tu lucu ni. Adik kaji juo tabang tu, ya? Indak je iko lo, nyo nan tu beda lo posisi lo. Iko tabang tu posisi tu, cak. Nyo tigo sajalan tu, ah. Ah, bangau pagi tu. Pagi ni, bangau. Nyo tabang takaji tu cuma, kan nyo tigo tabang. Tu sakali tigo, pisah tigo tu. Ciek luruih, ciek luruih, ciek kamari. Itu inspirasi tu, ado takana tu. Terus, kawan tu lu baralek, pacar aku baralek. Jadi buek selamat datang tu, buruang tu tigo. Yang duo sapasang. Nah, duduak di kayu. Pakai kayu bulan, duduak di kayu. Nah, surang tabang, tabang ko duduak batua, eh. Iyo jadi. Takana tu kan. Dia buruang pas tabang tigo. Kalau itu dah lukisan, cak. Urang ahli melukis. Kalau untuk gambar otomatis tak ambil. Kita urang ahli melukis ni. Pelukis, urang seni. Indak jo foto ko sajo. Foto ko dicetak kadang. Dia lagi kacau. Apa dia? 382 lo, Pak. 3 hari gitu ya? Ah, ini cendah deh. Ai, tarang lah. Nah, tanyo ah. Nah, tanyo ah. Urang ka tangah. Jadi, ini rekam je lah. Lain. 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 Patang sore kanai badai. Patang, patang tu. Kanai badai di sore tu, ah. Ada, apa tangah? Oh, dah di muaro dah. Sama ada kena kancang badai tu. Lari dah ke sini. Kang kuok, eh.